yetturar. CR Belouizdad akked JSK, dqiqa tis 54, atna d ulac ɣer ulac. Il y a un coup franc tura i la JSK, ad t-id-nwali, ad nuɣal ɣer les résultats-yakini, ad nwali xas ulama mebɛid akkagi, ad nwali le coup franc akini n la JSK. Voilà, voilà. Et c'est le but, c'est le but. Aywa, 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 aywa. Nezla, Nezla i d-yewwin le but. Voilà, bravo. Nezla, vraiment, il ne rate pas. C'est une bonne chose. Voilà, atna s wannuz, s wannuz akken qqaren. Voilà, Nezla, Nezla i d-yewwin, atan iruḥ ar le coach, iruḥ ar l'entraîneur, iruḥ akkit ad isellem fell-asen, wid, bien sûr, i yeddan, le staff technique, twalam Ɛmara Swayeḥ yekker-d, yefreḥ, bien sûr, c'est une bonne chose. Nezla i d-yewwin akkagi tura, di dqiqa-yakini, acḥal dqiqa ad tili, 55, Nezla yewwi-d iswi, neɣ 54 i d-yewwi Nezla un but. Ih, akka tfuk temlilit, neɣ tessuli temlilit i d-yellan ass-akini deg unnar n 20 ɣuct di Lezzayer Tamaneɣt, gar la JSK akked CRB. La JSK terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac zdat le grand CRB. Atan i tqacuct n tilɣuɣa, terbeḥ-itt-id yiwen yiswi ɣer ulac, i d-yewwi iswi i d-yewwi Nezla di dqiqa tis 55. Tuɣal-d akkagi la JSK s tlata tneqqiḍin, tlata tneqqiḍin yesɛan azal meqqren. C'est un test réussi i terbaɛt n la JSK. Tura iban-d belli teǧhed terbaɛt akini, u diɣenni iban-d belli leqdic diɣenni n Ɛmara Swayeḥ, mačči Ɛmer, Ɛmara Swayeḥ, netta diɣenni d leqdic lɛali, yeɣleb Paqueta deg unnar-is. Donc terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwet temlilit anda ad d-fkeɣ kan ismawen n yemyuraren i d-yekkan di temlilit akini, ma tebɣam ad ten-id-nwali lwaḥid, wi d-yekkan ass-akini, yekka-d, wid i d-ikecmen: Dduxa, Geṭṭal, Bensassi, Ṭalaḥ, Buḥkak, Uqasi, Ḥerrag, Manṣuri, Bensaḥa, Bensayeḥ akked Nezla. Nezla ass-agi diɣen yewwi-d iswi lɛali. Wid i d-yekkan, les remplaçants, yella Ḥadid, Dumbia, Karrum, Wakiɛ, Harun, Ɣanem akked Bumecra. Donc voilà, terbeḥ la JSK, d ayen ay yesferḥen mliḥ imsebɣiyen n la JSK, ad yuɣal wul-nsen ɣer terbaɛt-nsen i nwan tḍaɛ. Akkagi tura iban-d belli tturaren mliḥ, nwala-ten diɣenni uraren urar lɛali. Ula twalam ula d Dduxa, yerra-d yiwen ubalu s uqerruy, plongeon s uqerruy, yeɛni d ayen yessefraḥen di terbaɛt n la JSK. D ass wis 12 tilɣuɣa, terbeḥ la JSK, u diɣenni d ayen ara tt-issemḥen tura akka ar zdat, ad teḍmeɛ, ad tqerreb ar zdat, surtout tesɛa snat temliliyin i tt-ittrajun contre Biskra, Biskra ara d-yilin normalement ass n 11 janvier akini, akked l'USMA, d timlilit yettwawexxren, tinna ruḥ akken ayma d furar i d-iteddun, 2 furar, le 2 février, ara turar la JSK timlilit-ines akked l'USMA. Voilà d acu ara d-nini ass-akini, tessefraḥ terbaɛt n la JSK, neḍmeɛ ad tkemmel akka. Llant-d temliliyin tilɣuɣa ass-akini di tamiwin yemxalafen n tmurt, ilmend n wass wis 12 akini, ad d-nefk les résultats i d-yeffɣen ar tura. Paradou texṣer deg unnar-is zdat Larebɛa, sin yiswiyen ɣer yiwen. I lweqt i nedda, niqal d nettat i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac. Larebɛa tuɣal-d teǧhed tineggura-yakini. Deg wasmi turar d la JSK, yeqqel-itt-id wul ar lleɛb u trebbeḥ. La JSK terbeḥ-d à l'extérieur ula d nettat, yiwen yiswi ɣer ulac. CS Constantine terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JS Saoura. Surfet-iyi, lweqt ideg Lmuludya n Lezzayer akked l'US Biskra, anta d di dqiqa tis 90, anta d yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Voilà, donc, d acu i nezmer ad d-nini, mazal timlilit n wass-akini gar Muludya n Wehran akked Cclef ad d-tili ɣef 6 tmeddit. Ma d azekka ad d-ilint rebɛa temliliyin, Widad n Tlemsan akked l'USMA, l'Olympique Lmedya akked Nnad, NC Magra akked Hilal Celɣum Lɛid, Relizane akked Sṭif. Voilà, ma nwala le classement akkagi provisoire, peut-être, ad nwali kan akka provisoire, ar wanda yewweḍ le classement ass-akini, la JSK, ad naf belli attan la JSK deg umkan wis 8, terbeḥ-d ciṭuḥ kan ar zdat, mi tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, ma terbeḥ-itent, ad teqḍeɛ CS Constantine s 23 tneqqiḍin, tesɛa 17 tneqqiḍin tura akka la JSK, ma terbeḥ timliliyin-agi i tt-ixuṣṣen, l'USMA akked Biskra, ad d-taẓ mliḥ ar zdat, ad d-taweḍ arma d amkan wis sin. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-akini. Wala Mumuḥ Isiya ad d-issiwel zgelli, ma yebɣa ad d-issiwel, c'est le moment, a Mumuḥ, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ. Ma yella wi bɣan ad d-issiwel nniḍen, ad d-yini d acu iwala i temlilit-akini, aql-i ad qqimeɣ yid-s, ur ttɛeṭṭilet ara kan, u xlaṣ. Donc, voilà d acu d ay zemreɣ kan ad awen-t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit-akini. Mumuḥ, Mumuḥ i d-issawalen. Azul a Mumuḥ, lɛeslama-k. Slama. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Lḥemdullah, ferḥeɣ ass-agi ur tettuɣ ara imensi. Tferḥeḍ ur tettettuḍ ara imensi neɣ ad teddubliḍ? Ilaq ad teddubliḍ. Wa, zemreɣ ad dubliɣ, ad ččeɣ ḥedd 4 ass-agi. La tettuɣ dupliḍ, ad ččeɣ 4 ass-a. Wallah, bah oui, l'appétit vient en mangeant. Nniɣ-ak ad nerbeḥ, nniɣ-ak ad nerbeḥ 1-0. Ah oui, twalaḍ, Allah, t-id-tufiḍ, ah. Ula nekkini sɛiɣ confiance cwiya. Sɛiɣ confiance. Ya Dda Muḥ Saɛid, l'équipe ad tdawar. A Dda Muḥ Saɛid, l'équipe ad tdawar, ad teǧǧen ad texdem, ad qqaren classé. Mais la Ligue classé premier neɣ deuxième, bṛebbi, ncallah. Ncallah, ncallah, pourquoi pas, ah, nerbeḥ deux matchs. Ay, ffɣet leɛqel, mazal, a Dda Muḥ Saɛid. Oui, oui. CRB iruḥ-asen Saɛid, CRB iruḥ-asen tamacint dayen. Iruḥ-asen Saɛid, c'est bon. Oui, oui. Absolument. Saɛid, wid ixeddmen kullec a Dda Muḥ Saɛid. Kien ssneɣ, mačči ssneɣ abalun-nni, ak CRB ad tt-nerbeḥ. Ur nrata, aḥeqq Rebbi, lmatch n 3-4. Ah, d ṣṣeḥ, la ratin, ratin aṭas, aṭas les buts. A Dda Muḥ Saɛid, oui, oui. Tqammer ṣwayeḥ-agi. Ilaq ad telɛeb défense attaque. Oui, oui. Contre-attaque. Oui, oui. Ater, wallah, nrata deux actions, trois actions-nni n Ben Saïḥ-nni, la, oui. Tufiat n Ɛemmar. Mais maɛlic. D ṣṣeḥ. L'essentiel, les 3 points. A Mumuḥ, a Mumuḥ, a Mumuḥ. Efk-aɣ-id ayen, efk-aɣ-id la vidéo-inek pour, ulac fell-as. Aql-ik jar-d a Dda Muḥ Saɛid. Voilà, absolument. Voilà, lɛeslama-k. Aql-ik jar-d. Atan ɛemmi Lbacir. Atan ɛemmi Lbacir. Ay, rnu. Ay, rnu txedmeḍ. Aql-ik jar-d. Aql-ik weḥd-k, ay, rnu txedmeḍ la bavette. Aql-i weḥd-i, la bavette deg jar-d a Dda Muḥ Saɛid, obligé, lehna-k yeččur. Bad lɛali. Ah, ilaq ad tḥadreḍ iman-ik. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Twalaḍ, twalaḍ, ah, bien, c'est bien. Ad nḥader iman-nneɣ, Rebbi ad d-yefk lxir. Bien sûr, bien sûr. Bɛid ccer fell-awen, fell-aneɣ, f lmumnin merra. Ḥader iman-ik dinna, u ncallah akked Biskra nerbeḥ 3-0, ncallah. Ncallah, ncallah, le prochain match contre Biskra dakini, ha? Ẓriɣ le 11, ncallah, ma iḥin Rebbi, tabaɛ, a Dda Muḥ Saɛd, tabaɛ. Aql-aɣ di lɣerba, ntabaɛ. Ah, bah, très bien. Qqimet-d yid-neɣ, voilà. Akka i thella deg iman-ik, ula i heddren CRB, CRB, mačči d Barcelone, Real. Oui, oui, absolument. Eh ben. Hadi akken zéro. Ɛmer Ṣwayeḥ, mazal les joueurs confiance, yettsi les joueurs, netta yeẓran, netta le chef a Dda Muḥ Saɛid, ad yessi 30 joueurs, 25 joueurs. D ṣṣeḥ, mais mačči Ɛmer Ṣwayeḥ i s-qqaren, Ɛmara Ṣwayeḥ, ha? Yiwen ad k-iqqar Ɛmara Ṣwayeḥ, yiwen Ɛmara Ṣwayeḥ. Isem-is aḥeqqani, ad tafeḍ i la Ligue de football, i le site la Ligue de football. Ɛmara Ṣwayeḥ, atan kurijiɣ-t-id ass-akini. L'essentiel a Dda Muḥ Saɛid. Tamacint tebda, ncallah, ncallah, ulac kra yesseḥbes-aneɣ, ncallah. Ncallah, lmerkaṭu ad d-iwali les joueurs ilaqen, ncallah. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. U thella deg iman-ik, u mazal ar zdat, ncallah, u vive JSK, vive JSK. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Mumuḥ, mi ɣ-d-tessawleḍ. Ṣaḥa a Dda Muḥ Saɛid, thella deg iman-ik. Aya, au plaisir. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, beslama. Beslama, donc, Mumuḥ, di Fransa, i ɣ-d-issawel. Voilà. Un des supporters n la JSK, iḥemmlen la JSK, daymen yessawal-aɣ-id, fidèle l'émission. Ttsellimeɣ kan dɣa, ilmend n wayakini, llan kra yettilin yid-neɣ zik ur d-ttbinen ara acḥal ayakini. Ncallah aten-ad bxir wa ɛla xir. Tamezwarut Fuad, di Lyon, ttsellimeɣ ɣef Maǧid, Aloïs, acḥal ayak ur d-iban ara, ttsellimeɣ fell-as, ncallah atan bxir. Takfarinas di Lkanada, Meḥmud di Lkanada, ula d netta, llan wiyiḍ, mačči ḥaca yiwen, ttsellimeɣ fell-asen, ila Racid, ila Naṣer, ula d Naṣer, Luxembourg, acḥal aya netta yezɛef fell-aneɣ, Naṣer Luxembourg yezɛef fell-aneɣ, mais quand même, nettsellim fell-as, am netta, am tarwa-s diɣenni, ncallah, aten-ad bxir wa ɛla xir, akken ma llan. Wid akk, llan wid izeɛfen fell-aneɣ, ruḥen, sen-iniɣ akka, la gestion d'un live yettawi-d tiswiɛin iɣeblan, amxalef, mais ulac fell-as, nekkini ar lǧiha ulac fell-as. D acu, il faut respecter certaines règles, mais ça reste, ttsellimeɣ fell-asen akk wid i d-yekkan i l'émission-agi-nneɣ, anda bɣun ilin, xas yella-d lxilaf, ulac fell-as. Llan kra xedmen des actions diri-tent contre-nneɣ, winna d acu ara s-iniɣ, widak-nni yezmer-asen Rebbi u xlaṣ. Ma d le reste, aql-aɣ dima dakini, qqimet-d yid-neɣ tameddit-akini, deg yiḍ-akini, imi ahat ad d-nawi un point de situation complet ɣef temlilit-akini, balak ad d-ffɣent les déclarations, les entraîneurs, les joueurs, akkit, ad tent-id-nawi, bien sûr, u ma yella-d kra d ajdid, ad t-id-nawi. Ad d-nesmekti kan, iḍelli, newwi-d yiwen live belli imahat la JSK ad tt-id-tɛiwen yiwet n tkebbanit tameqqrant, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen di kra n les pages, am tinna ula d Ɛin Neɛǧa, anda i d-yeqqaren belli la page-nni tqerreb cwiya la direction, i ɣ-id-icebba Rebbi, on n'a pas de preuve pour ça, mais neẓra belli ttawin tiswiɛin isallen icudden ɣer la JSK, u vérifier sur le terrain belli ffɣen-d en première main. Donc, imahat ass lḥedd qqaren, imahat la JSK, la direction n la JSK, imahat ad testenyi yiwen leɛqed n sponsoring neɣ lemɛawna neɣ ur neẓri ara d acu-t, balak l'investissement d la JSK bac ad taẓ ar zdat, tuḥwaǧ la JSK, bien sûr. Kul yiwen amek yettwali, llan wid yettwalin s l'ouverture du capital, llan wid yettwalin l'augmentation du capital, llan wid yettwalin s tkebbanit ara d-yerzun ɣer la JSK ad tbedd ɣur-s. Tura, les solutions anta deg ifassen n les actionnaires, d nutni izemren kan ad décidin di temsalt-akini, axaṭer takebbanit ɣef yisem-nsen. Donc, ass-akini, ad nuɣal kan ɣer lmatch-akini, la JSK terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CRB, c'est exceptionnel. Acuɣef? Axaṭer ɛamayen ayakini, ḥaca lexṣara d CRB gar la JSK. Deg lmatch-nni i turar dakini la JSK d CRB, terbeḥ CRB tlata yiswiyen ɣer ulac. Armi d ass-a i d-yuɣal kra n ttaṛ. Axaṭer asmi le 3-0-nni, teẓram, tfuk temlilit s l'envahissement du terrain, umbeɛd yewwi-d iɣeblan i la JSK, yewwi-d des matchs à huis clos, sin da, sin à l'extérieur, vraiment, aṭas, aṭas iɣeblan i d-yeḍran tineggura-yakini di la JSK. Ncallah ad terked, tura ad rekden, ad ḥebsen les problèmes. Ncallah kullec ad yetteddu akken iwata, akken la JSK ad tuɣal c'est une grande équipe ara iheddren f yisem tmurt n Leqbayel, xaṭer ḥemmlen-tt akk Leqbayel anda bɣun ilin, u diɣen ḥemmlen-tt ula d leǧnas nniḍen, akken nḥemmel nekni le Real Madrid, le Bayern, nḥemmel Manchester, akkenni ula d la JSK, llant tmura anda tesɛa des supporters i tt-iḥemmlen, i tt-yettabaɛen. Voilà. Donc, l'essentiel ad tili d tarbaɛt, ad taẓ ar zdat, nekni ur nkeččem ara leḥsabat akkit, leḥsabat n kra ur nebɣi ara ad nekcem deg-sent. Voilà. Tfuk temlilit s yiwen yiswi ɣer ulac, i lfayda n la JSK, d iswi i d-yewwi Massinissa Nezla di dqiqa tis 55, i tikkelt nniḍen yufrar-d Nezla i uwfi n ttsellim, imi, bien sûr, yerra-d lferḥa deg wudmawen n les supporters n la JSK neɣ imsebɣiyen-ines. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.